ini di video kali ini aku mau ngobrol sama temanku ini. Jadi dia nih yang kemarin aku buatin videonya nanjak tanjakan Sumbing. Jadi dia mencahin Queen of Mountain yang udah bertahan selama 8 tahun dari 2013. Nah, sekarang kita kenalan dulu. Tos dulu. Halo. Namanya siapa, Kakak? Tadi ini kalau lihat videonya kayak anak SMP. Aku masih umur 28. Aku Karin. Terus aku mulai sepeda itu kita generasi corona. Jadi korban pandemi ya? Iya, aku dulu mulainya kayaknya Juli deh. Juli? Tapi mulainya tuh pakai Sally. Oh gitu, terus ini Jadi ganti Sally. road bike kapan? Road bike kayaknya Oktober kemarin, Bang. Oh iya. Bentar, tadi umurnya berapa? 28. Kok size-nya kok XS? Oh iya, triple XS. Karena asli Semarang? Bukan, aku Makassar. Oh gitu, Makassar yang enak apa ya? Coto. Konro. Banyak. Ya wes selanjutnya ceritanya gimana? Kok bisa dari Sally terus kok bisa ke road bike? Sebenarnya ikut suami. Suami gitu. udah ke road bike, aku pakai Sally nggak mampu Ngimbangin gitu ya. Terus jadi aku minta. Lu komunitasnya gitu kumpulannya? Dulu Sally sih. Oh, bareng sama cewek-cewek gitu ya? Iya, Sally ya. Dari Sally Tapi foto-fotoan. pada pindah ke road bike juga beberapa gitu. udah ke road bike juga. Terus gimana bedanya setelah dari Sally terus pindah ke road bike? Banyak sih bedanya ya. Dari bannya aja udah gede banget kan. Jadi sekali ngayu tuh kan kelihatannya kayak lebih cepat. Jadi speednya lebih dapat sih kalau pakai road bike. Jadi kalau pelan kayaknya kurang. Bisa lebih jauh ya kita kalau. Terus kalau itunya komunitasnya kamu masih tetap sama yang dulu yang pakai Sally atau gimana? Yang Sally udah mulai turun, jadi mereka udah nggak gitu aktif. Mungkin karena udah mulai hujan kali ya? Iya, hujan juga. Terus mungkin aku juga udah road bike kan, mereka juga udah nggak ini. Sorry, Karin tinggi berapa? 152. 152, berarti ini pakai Pinarello size 44. Oh, 44, kecil ya? Paling kecil. Coba dong diceritain dulu ini Pinarello apa, terus kok bisa dapet ini? Ini Pinarello Prince, jadi dia mirip, katanya sih mirip itunya F12. Oh, Dogma. Cuma kalau si Dogma kan ada size 42, kalau si Prince 44 paling kecil. Oh gitu, jadi ini Pinarello Prince size 44, ini warnanya cuma satu atau ada beberapa? Kayaknya satu aja sih. Cuma satu ya? Cuman menurutku nih dia kayak apa ya, kayak hoki ya, karena kan Juli sampai September tuh cari sepeda tuh bener-bener yang susah ya kan? Terus ini kamu dapat frame set atau? Aku udah beli frame doang. Frame doang. Kalau boleh tahu harganya berapa? Sekitar berapa waktu itu? 37 ya. Pinarello Prince 37 yang rims. Tapi ini kayaknya ada yang disc juga ya? Ada yang discnya. Oh, berarti Tapi habis cuma dapatnya yang rim itu. habis 44 49. Sepertinya ya. Nggak ngerti. Pokoknya yang ngasih soalnya size-nya sama kayak aku, tingginya kurang lebih. Oh gitu. Jadi dia bilang ini kamu pasti muat deh. 44 Ini pasti tapi cukup. masih itu ya, maksudnya walaupun size 44 ininya kelihatan kayak emot dah. Iya, dia katanya kalau dari yang jual itu bilangnya kalau si Pina memang ininya pendek. Jadi buat sizeku tuh harusnya cukup banding sepeda lain, katanya sih gitu. Nah, pertanyaannya kenapa kok pilih Pinarello? Kenapa nggak sepeda lain? Nggak ada pilihan. Nggak, yang lalu tuh aku PO Canyon. Jadi mungkin yang buat yang kecil badannya kayak aku tuh Canyon, ada Canyon Woman. Jadi dia punya sampai triple XS. Oh. Jadi aku tuh kemarin PO itu harusnya, tapi PO-nya mundur, terus ditawarin ini. Soalnya triple XS itu bisa dari 147 tingginya. Start 147. Warnanya hitam, ungu. Ya keren juga. Ungu Tosca, 2 warna dia. Tapi ini udah oke lah, Pinarello itu loh, brand Itali, siapa lagi yang maksudnya tuh sepeda idaman lah. Iya, menang brand sendiri ya. Terus gimana, modelnya suka nggak? Suka. Warnanya aku lebih suka ini memang dari kayak ini warnanya sih kayak apa ya, netral gitu sih, maksudnya pakai baju apapun bisa, nggak kayak yang nyeter gitu kan. Oke, Karin, itu sekilas tentang Karin dan sepedanya. Sekarang kita mau ngomongin tentang grup set apa ya, part-partnya dari detail dari sepeda ini. Apa enggak? sedikit. Ya, langsung. Oke, Karin, kita lihat dari apanya dulu ya, frame-nya dulu kali ya. Jadi ini frame-nya ini kan Pinarello Prince ya. Betul. Ini bahannya apa nih, Rin? Karbon, udah karbon sih ya. Bahannya udah karbon ya. Nah ini tuh dia Pinarello tuh khas banget ya. Jadi
segitiganya ini dia tuh unik banget. Terus tulisannya di sini ada Pinarello-nya gini dan prints-nya ada di sini. Size-nya di mana, Rin? Size-nya nggak kelihatan, dia di bawah deh, di barcode ya. Oh, jadi Ada ini barcode-nya. size 44 kelihatan banget kalau kecil kalau dibandingin sama Focus yang di atas itu. Terus handlebar-nya ini pakai apa-apa lah nggak? Kurang paham saya. Kurang paham. Ini kayaknya Ricci alloy sama drawbar-nya alloy. Ini kayaknya 38 ya, Rin? 38. 38. 40. Agak lebar ya. Oh. Mungkin harus ganti ke 38. Di sini ada tulisan Pinarello Icon, ini maksudnya apa? I don't know. Nggak tahu ya. Terus kita ke grup setnya, Rin. Ini grup setnya apa nih? Setnya di i2 Ultegra ya, benar nggak? Ultegra ya. Ini baru digantiin jadi nggak. Ya ini kalau ujian sepeda dia nggak lolos. Ini tuh pakainya Shimano teman-teman. Shimano Ultegra di i2. Di i2 tuh yang elektrik. Jadi ini frame-nya udah support elektrik. Nah ini kita lihat Ultegranya di sini. Giginya 5236. Jadi ini buat nanjak bisa, buat datar juga enak. Terus dia belakangnya juga Ultegra. Jadi Ultegranya satu set ya? Betul. Ini sprocketnya berapa nih, Ren? 30 sayangnya. 1130. Wah, kelihatan kinclong. 1130 buat nanjak aman? Cukup aman. Cukup Kemarin aman. diganti sih dari 34 terus 32 sekarang 30. Oh ya, berarti memang harus bertahap gitu. Cuman ini kok ganggu ya ini ya? Iya betul betul. Ini udah mentok ini ya? salah beli nih, waktu beli nggak paham kan. Oh iya iya iya. Harusnya dia ada yang bawaan Pinarello. Bawaannya. Betul. Bawaannya mahal banget. 10-an Ganti serius. Ya, ganti ya. Nah ini tuh dia pakainya tuh Moss Talon, jadi harusnya ada bawaannya yang punyanya Moss yang karbon, tapi itu memang harganya memang mahal. Nah ini dia rim, jadi ini pakai Ultegra dia itu rim brake. Terus wheelsetnya apa, Rin? Ini apa ya? Campagnolo apa nih? Campagnolo Sirocco. Ini alloy brake line-nya, jadi ini aman banget buat turunan. Terus ada kendala ketika ngerem nggak? Mungkin nggak bisa langsung tek gitu loh, banding disc brake Oh mungkin ya. gitu, berarti ganti Pinarello Prince yang disc brake. Iya. Terus saddle-nya ini pakai apa nih? Pakai Pro Logo. Cocok ya? Oke. Pedalnya look Keo Classic 3. Oke, mantap. Ini speknya nih udah oke banget sih, udah cukup mentok. Mungkin PR-nya cuma wheelset. Betul. Ya, wheelsetnya pilih ya. yang karbon biar tambah maknyus. Oke Karin, ini kita udah ngomongin speknya. Sekarang kita ngomongin performanya ketika dipakai sepeda, oke? Yuk. Teman-teman, sebelum ngomongin tentang performanya Pinarello Prince ini, kita minum dulu ya. Haus coy. Oh ya teman-teman, ini kita ada di Anak Panah Kopi Plus Semarang, ada di Gajah Mada. Ini dia buka jam 7 buat kamu goweser. Kalau habis gowes tuh cocok banget kesini. Ini kopinya enak, terus dia juga ada makanannya yang ready. Harganya juga relatif miring. Oke Karin, ke pengalaman performa dari sepeda ini. Mungkin dari tanjakan dulu nih, gimana rasanya kalau dibuat nanjak? Aku nggak bisa bandingin sama sepeda lain, tapi selama make sih oke. Soalnya, Enak ya? Iya. Cuman kalau katanya sih, dan aku pernah nyoba Pinarello yang Dogma itu, dia tuh sepedanya lumayan berat, harus dipetek, harus dipower gitu. Cuman ini mungkin karena rim ya, dan dia pakai profil yang tipis. Wheelsetnya ini profil tipis, jadi diangkat cukup ringan. Dia mungkin harusnya lumayan enak ya. Lumayan sih. Oh kalau buat datar gimana? Datar kalau speed paling 35-40 masih ngikutin. Cuma biasanya memang kalau udah pada 40 ke atas agak berat. Cuma Beratnya mungkin naik gitu. Iya. Mungkin aku ya powernya belum bisa. Itu tapi kalau di pelatan kan enak banget mesinnya enak kan. sih, enak bisa ngikutin. Berarti itu Cuma nggak cukup. kayaknya tuh bukan sepedanya sih. Oh iya. Tapi untuk ukuran cewek dia ini kan termasuk di Mama Crank tuh. Dia tuh lagi naik daun banget. Semua yang senior dikepretin. Ngeri banget. Tapi kayaknya tanjakan aja. Kalau datar belum ya. Belum ya.
Terus kalau ini paling jauh dipakai berapa kilo, Rin? Kemarin pas touring Jogja. Touring Jogja, Semarang Jogja ya? Iya, 119. Rasanya gimana? Oke sih, enak. Maksudnya dari badannya gitu pakai ini? Oke, nggak ada yang sakit gitu kan? Oh, ini fitting sendiri atau? Ini ikut gitu. Difittingin suami ya? Oke, terus gimana rasanya ketika dipakai jauh gitu? Oke, maksudnya nggak ada masalah, nggak ada pegel gitu, berarti fittingnya cocok. Terus ngikutin itu kan berarti kalau waktu ke Jogja itu bareng oleh keren kan? Tuh. Ada kesulitan gitu nggak kira-kira? Karena udah latihan mungkin udah ngerti peloton, jadi nggak sih, maksudnya bisa ngikutin gitu. Aman ya, pokoknya intinya ngintil aja. Yeah. Tapi kalau ke Jogja itu kan naik, ada naiknya, turunnya, itu sempat kewer nggak? Kayaknya enggak. Salah tanya. Terus pengen ganti nggak, Rin? Belum. Katanya mau yang bis. Iya mau, tapi maksudnya ya nanti tunggu ya, upgrade pelan-pelan. Mahal. Oke, berarti kesimpulannya cocok dan puas pakai sepeda ini ya. Soalnya dia belum bandingin sama yang lain. Iya betul. Nanti minta ganti yang Pinarello, yang Dogma, yang F12. Oh, yang 42 bisa ya harusnya kan? Harusnya 42 sama kayak ini katanya. Oh. Cuma memang dia 42 ini Dogma itu lebih size-nya lebih kecil tapi lebih besar kan? Iya. Karena itunya tadi katanya kalau si Pinarello ininya memang stylenya pendek, jadi dia panjang kan sepedanya. Terus ke bawahnya pendek kan, jadi buat yang kecil-kecil masih oke. Oke, Karin, pakai ini tuh udah dapat achievement apa aja tuh? Selain tadi udah disebutin Semarang Jogja ya? Kalau kom yang Semarang banyakan tanjakan sih. Oh gitu, malah nanjak ya? Nanjak. Jadi nanti kalau dia tuh terkenal di Holy Kren tuh apa kakinya tuh berani perih gitu loh. Iya, jadi udah koleksi berapa kom ini? Gak ngitung, cuma yang terkenal mungkin sih itu ya. Ratusan? Enggak, belum ratusan. Stikuban ya? Stikuban, Sigar Bencah. Oh, ya itu yang kemarin Sumbing. Sumbing, ya. Sumbing. Sekali hajar dia dapat kom langsung loh. Biasa yang cowok-cowok dikapratin semua. Nih daftar komnya nih aku tampilin di sini nanti. Ada berapa nih 500 kom. Ini baru di Semarang, dia kalau udah ke Jogja, ke Jakarta, ke Surabaya pasti dikapratin semua. Oke deh. Ya teman-teman, kayaknya cukup ulasan tentang Pinarello Prince kali ini. Ini aku pertama kali nge-review sepeda ini karena sebelumnya yang Pinarello tuh F12 gitu. Nah, kalau ada pertanyaan dan saran langsung tulis di sini aja. Nanti kalau aku paham aku bisa tanya ke Karin. Ditunggu apa sepak terjangnya mengambil Queen of Mountain yang ada. Jadi dia saingannya Bojo Bela nih teman-teman, dia kalau tanjakan tuh susul-susulan gitu. Kita teman. Jadi nggak mau misah. Ya udah, sekian video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Tetap semangat. Thank you, Erin.